Февралӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш наци музейӗ 72-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Куракансем валли парне хатӗрлет вӑл. Ҫак кун пур экспозиципе те тӳлевсӗр паллашма пулать. Ятарласа уяв тӗлне ҫуралнӑ кун ячӗпе музей программа хатӗрлеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ парнесен кунне пӗтӗмлетӗҫ. Акци январӗн 12-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Кашниех историшӗн пӗлтерӗшлӗ япаласене илсе килсе пама пултарнӑ. Парнесем хушшинче пушкӑрт костюмӗ, иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш, 60-мӗш ҫулсенчи шутлав техники. Ҫӗнӗ экспонатсемпе февралӗн 12-мӗшӗнче паллаштарӗҫ. Хӑш-пӗр тавра пӗлӳҫӗ ӗмӗр тӑршшӗпе пуҫтарнӑ материалӗсене музее парнеленӗ. Иртнӗ ӗмӗрсенчи ӗҫ хатӗрӗсене, тумсене тата ытти ҫынсемшӗн кӑсӑк пулма пултаракан япаласене февралӗн 12-мӗшӗнче те илсе килме юрать. Уяв тӗлне ачасем валли те уйрӑм программа хатӗрлӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ конкурс-викторинӑна хутшӑнма пултарӗҫ.